debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumu palangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sandok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon nadenggan, oloi hamuma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite olop-olop. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala para siroha, hupaserep hami rohanami di jolom jala hupangido hami tuho, sailehon asini roham manggohi rohanami, jala sondangi rohanami marhite-hite todim, asalam hutinggalon hami nasa dosanami, jala hutangihon hami hatam nabadiai, saipayan mahatam di bagasan rohanami, asamar parbue nadenggan hami, upangido hami saluhut nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata di Minggu pa-20 sadahon dung Trinitatis,on ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon, patik palimahon ikon pasangapon mudo natorasmu asa martuaho, jalaleleng mangolu ditano nanilehon ni Jahoba debatam diho, patik paonopon unang homamunu, patik papituhon unako mangalakup, patik pawaluhon unako manako, patik pasiahon unako olo makatindakon hatana sotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang na posona bawa, manang na posona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai parkugoy mahami, mangulahon na humbar tupatikmi. Amen. Amen.
hata di bagasan rohana hohom tatopoti madosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Ginjang pargogo na sohatu dosan pardengan basa doho jala ro di saleleng nileleng na do asi ni roham. Sai marpamuati maroham dia hajahaton nami jala sai unang beingot akka dosa nami ai jojot dohami mardosa maradopon ho jala jojot do husungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangaluson nami unang alang asini roham sai urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaon nami palua mahami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Ai dangadong imbar nii, ai saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe pitor binahen ni basa-basa marhitesian asini rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinojongjong ni debata baen habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna hasangapon ma di debata na diginjang. Hatani debata manang turpuk epistel di mingguta sadarion di mana tersurat di Heber 10 tolu mamuka maisian ayat parjolo sahatu ayat patoluhon tajahama marsikat soreng manoktong maholong niroha didongan Unang halaguson hamu partamuel ay marhitesiani heado dutamue akasurusuruan so mamotoana. Ingot hamuma akan natarhurung songon narap tarhurung songoni akan natumaon na porsuk ay dohot dohamu di bagasan daging ima sahatna martua ma akan natumangihon hatani di bata jalan na peopsa. Amen. Amen. Oh
taha tindakon ma haporseotai songon nahina tindakon idongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogona sohatu dosan na tumu palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean santon di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni selatus nama terpajal lo ibana di hau pinar silang na tua tuban waturu dung di tanom na mulak mengolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehova amanai pargogona suhatu dosani disimai ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia jaladong sadahuria nabadia huria atau pani halak. Shalom. Selamat hari Minggu Madihita. Saluhutna ruas ni huriata. Suak songoni nama dohoti part mingguon di bagas nasidabe. Tabege ma tikting namasa di mingguta sadarion. Parjolo tikting namarragam. Goarni minggu. Goarni mingguta sadarion ima minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis. Jala topik ni mingguta ima manoktong marholong ni roha di dongan. Atau hidup rukun dengan sesama. B. Parmingguon dot pertangyangan sektor. Marhide tiktingon pinabotohon matuhita. Parmingguon na pinatupan ni huriata dot partikian na ima. Parjolo pukul 7 UIP bahasa Indonesia. Napaduaon pukul 10.30 bahasa Batak. Tehutum ma ibadah live streaming di kanal YouTube Facebook HKBP Resort Tanjung Sari. Pukul sia UIP ibadah sekolah minggu melalui virtual Zoom. Pukul 14 ibadah remaja. Pukul 16 bahasa Indonesia. Pukul 18.30 bahasa Indonesia. Jalaikon marsitutu dohita mengulahon protokol kesehatan. Pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak. Jala tabarade ma hand sanitizer tabe. Akadak danak marumur ditorun ni 10 tahun, dang boy dohot marminggu di bagas garjat tahun. Suak songoni parhudul tabe gabe 2 halak masa bangku dengan posisi zigzag. Di minggu nanang roon pertanyaan sektor tapatu bado di bagas gereja do di gedung serbaguna. Pobartusi pinangi doma haradeota lau madohoti pertanyaan jala di mingguon khususnya di hari Jumat. Tapatu bado marhite virtual Zoom dalam margati sorin di setiap minggu. Pertanyaan sektor di bagas gereja manang gedung serbaguna lantai sada tanggal 27, tanggal 28, tanggal 20 sia Oktober 2021 masuk pukul 20 WIB. Hari Rabu di gedung serbaguna sektor 2A B, sektor 3A B, dohot sektor walu. Hari Kamis di gedung serbaguna sektor sada A, B, dan sektor opat A sampai D. Hari Jumat di gereja sekaligus virtual Zoom, sektor pergodungan, sektor opat E, sektor 5, sektor onom, sektor pitu. C. Ruas Namoru, manang ruas Namoding. Nah di hari Kamis tanggal 20 sada Oktober 2020 sada, nunga marujungolu sahalak ruas Ima Inata Lasma Dumasari Borusi Hombing
marumur 60 tahun na nihabaluhon ni Amata Letkol Payaman Marpaung, alamat Jalan Merpati Ujung, Komplek Polri nomor 96 Medan, Sian Sektor Onom. Paduahon, na di hari Jumat tanggal 22 Oktober 2021, nunga marujungolu sahalak ruas Ima Amata, Insinyur Albert Johan Simangunsong, marumur 61 tahun, na nihabaluhon ni Inata Linda Boru Rumah Horbo, BA, alamat Jalan Anggrek Raya Ujung, Pemda tingkat 1, Sektor Sada A. Di minggu sedarion di Patupa Huriatta do Parmingguon, masuk pukul 8 WIB. Nasogop pagi, naniuluhon ni Parhalado, nagok tiki ima pendeta Vander Sinaga STH. Datangnya koma anggia tumiu tarapol keluarga, na tininggal honna, jala toktong di pargogoi Tuhan. De pelantikan Natal tahun 2021. Di minggu sedarion, di Parmingguon, pukul 7 nasogot, nunga di Patupa Huriatta acara pelantikan panitia Natal tahun 2021. Jala tabuan maritangi akta, anggia toktong di pasi-pasi Tuhan, pangulaon nasida. Seksi remaja. Marhite tiktingon pinabotoon matu sudere remaja ni Huriatta, asarade madohoti seminar nanaeng di Patupa Huriatta ima hari tanggal Sabtu 30 Oktober 2021. Waktu pukul 14 WIB. Inganan gereja, tema seminar etika bermedia sosial di kalangan remaja. Pesta tahun pemberdayaan Gotilon dohot ulang tahun napa 37 tahun. Marhite tiktingon pinabotohon matu sude ruas ni Huriatta pesta tahun pemberdayaan Gotilon dohot ulang tahun napa 37 tahun. Patupauta mai di hari Minggu tanggal 7 November 2021 di Parmingguon jam sia 30 WIB. Hobartusi masot majo Parmingguon remaja di Nasadari. Jala arop do Huriatta di Paddohotiota di pestai. Jala nunga di Totopon Parhalado 20 halak masian ganup sektor Maddohotisa. Ala ni asap alani asap mendaftar ma tuganu Parhalado sektor tabe. Jala marsipangano dohita disi na pinatupan ni ganup sektor. Jala di para di panitia do basar sipanganon. Hobartusi rade mahita lau mangurupi nasida marhite basari. Rapot padita hatopan. Di hari Senin sampai Kamis tanggal 25 sampai 28 Oktober 2021 borhat do akka padita na adong di Huriat taon maddohoti rapot padita hatopan na pinatupad ni HKBP maringanan di Aula Fakultas Kedokteran Auditorium dan Kapel Universitas HKBP Nomensen. Tatangyakom ma ang giat toktong di pasi-pasi Tuhan ulau ni gabetau hasangapon ni debata. Papungu pilihan paupaton. Di hari Minggu nanaengro tanggal 21 Oktober 2021 papungu pilihan paupaton dohita di sude Parmingguon na adong di Huriat taon. Ima lao manupahi ulaon tahun pemberdayaan Gotilon dot ulang tahun napa 37 tahun gerjata. Sermon Parhalado. Di hari Selasa 26 Oktober 2021 Patupaon ni Huriatta ma sermon Parhalado masuk pukul 10 sia WIB. Maringanan di gereja opartusi pinangido ma tusude Parhalado asareta madohoti sermoni. Presentasi program dohot anggaran Dewan Manang Seksi. Di hari Sabtu tanggal 30 Oktober 2021 mulai pukul 10 sia WIB Patupaon ni Huriatta ma pertemuan full timer ketua dewan, ketua seksi atau mewakili dohot parartaon lahom mempresentasikan program dohot anggaran dewan
mananga seksi. Pinangido matu sudah full timer, para tahun ketua dewan dohot ketua seksi atau yang mewakili asaro mad dohoti pertemuan ini. Kegiatan tahun pemberdayaan Pesta Gotilon dohot ulang tahun ke-37 tahun HKBP Tanjung Sari 2021 Boima Tabereng Amanginang di Warta Cetak Tei. Napa perpudihon parhepengon. Tidak di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan dot akka hamulateon diakka naso masuk dope di tik-tik sadarion di hari Minggu naneng Roma di tik-tikkon. Mulai atema di suder ruas napasahaton pilihan bulanan dohot hamulateon perpuluhan dohot partisipasi tuaka ulaon nihuria. Lem ditabai tuhatama pasu-pasuna dihita saluhna. Amin. Tabasada marohata martang yang mahita. Mulai atima Tuhan Jehovah amanami na marhabangsa di Banua Gijang di pasahat orohanami tuho. Ala toktong dope di par haseang ho ngulunami ala Tuhan. Diudut ho dope ngulunami sahatu tikion di paluas ho hami ro tubagas na pinarbadia homon. Laho tumangion hatam na badiai dohot mamuji pasangapon warmu na badiai. Tuhan saluhut na ruas ni huriam na marpungu di bagas na pinarbadia mod di tikyon dohot saluhut na ruas ni huriam na di bagasan permingguan di bagas na sidabe toktong mahwali Tuhan nama masung-masung ulu nami saluhut na homa na madambayahi pasod di hami. Akadungan nami Tuhan, macagudang ruas nuhuriam na di bagasan parsahito dan pada ditikyon. Mangido mahami Tuhan, jaka parsahito na sida, di rumah sakit, suak songoni di bagas na sida be. Roma huwale Tuhan, majama pamatang na sida, apehom matangamu nagukwaso yale Tuhan. Mamasu-masu akka si panganon sinumon dohot akka ubat na pinangan na sida. Satu hari na ng ro ali Tuhan buhami rapungu mamuji pasangapon buarmu na badiai. Tuhan mangidohami ruas ni huriam na di bagasan parukilon siala di ari-ari ng salpu dialapho sada ama dohot sada ina sian tonga-tonga ni keluarga ni ruas ni huriami. Ale Tuhan, asima roham ale Tuhan. Ho mali Tuhan na mga liong gogo tu sa luhut na ka keluarga na tininggal hon na sida. Asang dia tuarin na ng ro ale Tuhan margogo na sida. Di bagasan hiras ni roha. Ho mana mga puli na sida ale Tuhan. Mulati ma di ho Tuhan sudah akka dengan ni basam. Stokinay nang tangihonon nami mahatam na badiay ale Tuhan. Ima nanaing persaringaron ni pendeta nami, pendeta Panjaitan ale Tuhan. Tuhan asiroham, tabay habisukon habistaran tu amang namion. Asang dia ale Tuhan marsaringar hatam, di tonga-tonga nurhiam apala di tikyon. Asa saluhu na naubeke hatam di bawah sa tikyon, dapotan pasu-pasu ale Tuhan. Margogo hami ale Tuhan lao mangula akka silon nami na maragami. Ale Tuhan sudi akka program ni huriam. Tuhoma pasaton nami asa homa na mamasu-masui saluhuna asang dia ale Tuhan mardalan dohot denggan. Tuhan macagudang godosa na hula hami. Tang tamahami mangido tuho. Alay holan ala asin roham. Rohami tua depanmu ale Tuhan. Jumulose sama kadosa pangalausun nami Tuhan. Asa taruli hami di akka pasu-pasum neng lehonomur pe Tuhami. Uloi ma Tuhan tangyang pangiduan namion. Di bagasan goar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus si palua jala si hokop ngulu nami. Moleati mariho. Amin. Tapuji Tuhata maren dihita huhut papungu pelian na perjolo.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangarabo tia kate-ate ng pikiranmu na be. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan tahi. Amen. Shalom. Uriani Tuhata, tajaha mahatani dibata. Terupuk di bagasan Minggu Sadarion, imana tersurat di 5 Musa bidu 24, mamuka maisian ayat 10 pitu, sardo di ayat 10 walu, ujahami madihita, tapayut ihud mah di bagasan rohat tabe. Dan jadi papeolonmu uhum tu halak dagang dohot tu dak danak nasopot somarama jaladang jadi buatonmu ulos ni perempuan nama balu bahen sikoram ikon paingot ingoton ni roham tahe hato bandoho najolo di Mesir hapenunga ditobus Jehova de batamho siani alani ido umbahen hudokon ho mangulahon si songoni. Ima sahatna. Moliate ma di Tuhan, boi hita pajupang amang inang, di tonga-tonga ni huriata di Tanjung Sarion Muse. Nga berbeda keadaan. Najolo dan apalah songonon pengaturan ni parhudul tate. Anggo apalah di ibadah minggu siang saya rodo akap pungwanina markur patu begihon akap puji-pujian. Ale yang gunuaing sabar majohita. Songonon dope kondisi ni portibion.
Alani adorang so pasat hami barita naulion sahat matabe. Sian huriata HKBP Langsan adong di Aceh. Tuhamu salhutna ruas ni huria HKBP Tanjung Sarion. Horas madihamu. Hurian itu hatta di bagasan minggon tema ni HKBP mandok marholong ni roha di dongan. Jalanakin anggota jahat turpuk epistel didok do songon dia do hita asa memelihara kasih persaudaraan. Di Pesalmen 133 ayat sana didok do denggan nai jala uli nai anggorap sahudulad akahalak namaraha maranggi na. Takas do taboto sudedo hita mamboto mace ulido anggo apalarap hita sahudulan. Kita tahu bahwa seorang saudara sesama saudara begitu sangat indah kalau mereka bisa hidup dengan rukun. Uli denggan jalalos disido sasitongna anggo apala di bereng jolo ape anggo memang baca rukun do ngoluna sesama saudara indah kelihatannya. Sangat indah amanginang. Alai anggo boy terus terak kita godang dope hita dang dope boy songon na pengidoan ni Pesalmen 133 ayat sadai. Godang dope hita na bersaudaraon dan apalah boy dope sahudulan. Masih banyak kita yang bersaudara ini yang kita adalah sesama saudara pun masih ada juga banyak persoalan di tengah-tengah hubungan dalam persaudaraan. Ido umbain anggo apalah turpuk epistel nakin mandokon memelihara tali atau kasih persaudaraan. Ahado nang kapatan na disi anggo didok hita asa memelihara. Takas do devoto amanginang tabodo mana umurado membangun siana memelihara. Memelihara lebih berat, lebih susah daripada membangun. Itu makanya kalau kita lihat gedung-gedung yang dibangun begitu indah, begitu baik adanya di awalnya. Alai 3 tahun ngagabe usang be. Karena apa? Tidak ada pemeliharaan. Ido umbain anggo didok memelihara ini bukan hanya pekerjaan 1 kali, bukan hanya pekerjaan 2 kali atau 3 kali, bahkan 7 kali. Tetapi anggo didok memelihara berarti ini adalah kontinuitas. Bagaimana kita betul-betul diminta untuk betul-betul terus-menerus memelihara. Dan yang kita pelihara dalam epistel tadi dikatakan bagaimana setiap orang yang bersaudara boleh memelihara kasih persaudaraan itu. Anggo adong namar sahid jolma pasti do marubat ibana. Jala mungkin radang cukup holan sahali marubat termelum. Dung marubat nasida saya adong do muse aka misalkan didok ikon fisioterapi. Ikon di alang ubaton, bahkan adong do halak sunari mangalang ubat, bahkan sampai umurnya berakhir nantinya, dia terus harus meminum obat itu supaya apa? Supaya kesehatannya tetap terpelihara. Jala songonido anggo apala di jauhon mingguta sadarion kita, asa toktong kita memelihara kasih persaudaraan, berarti itu adalah bagian daripada keputusan kita untuk tetap setia dalam memelihara kasih persaudaraan itu. Bohado carana asa bui memelihara kasih persaudaraan ini. Na parjolo amanginang dipayungot tu hita bahwa yang mana yang lebih ada di dalam hati kita. Apakah kasih yang lebih besar dalam hati kita ataukah dendam yang lebih besar dalam hati kita? Itu makanya yang harus kita pelihara itu adalah kasih. Adong didok sahalak filsuf mandok homo homini lupus. Homo homini lupus. Artinya manusia itu bisa menjadi serigala bagi yang lainnya. Jadi boido sipata jolmai gabe
merasa nasida bahwa dongan nai dan gabe dongan alai gabe sada mangsa na ikon si pamateon inna. Adong di tonga-tonga ni parsorat tapi songoni. Anggodang boy hita lebih membesarkan kasih yang ada dalam hati kita, dalam hidup kita, maka kita pun akan menjadi homo homini lupus. Artinya manusia yang berjiwa serigala, selalu ingin menerkam, selalu ingin pamatehon, selalu ingin mencelakai. Tetapi firman ini mengajak kepada kita bahwa bagaimana kita juga asa denggan songot pengidon itupukon manoktong marholong ni rohani dongan. Bohado kita merasa bahwa memang kasih itu yang harus kita pelihara dalam hidup kita. Kasih persaudaraan supaya kita boleh saling menjadi saudara di dalam segala hal. Supaya holong ni rohani dongan hidup rukun dengan sesama. Itu pun terjadi dalam kehidupan kita. Ido umbaen adong muse filsuf mandok Nietzsche bahwa dikatakan manusia bisa melihat temannya itu bagian daripada neraka. Jadi anggo dibereng dengan naon, diingot-ingot dengan naon, sehingga akhirnya dia sepertinya terbakar hatinya. Dia terusik kehidupannya. Anggo apalah diingot, inna. Gabe songon na menyala-nyala gabe rohani. Nah ini dia. Banyak orang seperti itu. Menyala-nyala dalam dirinya karena ketika dia melihat baju pangibana di gereja, baju pangibana di akapar pungut, inna. Ido umbain apalah adong musahat tuh hata batak di dok mardomu di tano rara. Karena apa ini tadi? Ketika dia melihat wajah temannya itu, dia melihat sepertinya itu adalah neraka. Karena ketika dia mengingat, songon dia doh jolmaon inna. Saudara yang terkasih, kalau hubungan itu pun terkadang bisa rusak. Boido sipata persaurani sega. Boido sipata persaurani marsahit. Alai ikon hatop dohita pamalupon akasahit nirohatai. Jangan dibiarkan. Mungkin pernah kita kecewa terhadap teman kita. Kita bisa kecewa terhadap saudara kita. Tetapi orang Kristen harus betul-betul secepatnya menyembuhkan luka batinnya. Supaya dia tidak lagi mengingat-ingat apa yang pernah yang kurang di tengah-tengah persauran nai. Jala ido carana hita asa toktong hita memelihara kasih persaudaraan ini. Asa ta ingot bahwa kita juga dikatakan diajak amanginang supaya tetap terjadi kasih persaudaraan di tengah-tengah kehidupan kita. Didok di ayat 10 pitui dan jadi papeolonmu tuhalak dagang do danak naso sopot sobarama inna. Artinya orang yang selalu mau menginginkan kasih persaudaraan itu tetap ada, tetap nyata di dalam kehidupannya, maka dia pun diminta untuk berlaku adil terhadap sesamanya manusia. Dan unang papeolonmu unang berbuat curang. Tetapi betul-betul kasih itu terus harus kita alirkan kepada orang-orang yang seperti yang dikatakan di ayat 17 itu. Itu umbahin anggo adong dua di bagasan rohaton. Dua di bagasan rohani jolma. Kasih jala adong sadanai mungkira nahurang dengkan. Tetapi dikatakan melalui firman ini yang harus kita pelihara dan kedepankan adalah kasih. Adong sada lagu mandok, kasih dari surga mengalir di tempat ini. Kasih dari Bapa surgawi. Lalu lagu itu mengatakan mengalir, mengalir, mengalir dan mengalir, mengalir memenuhi hidupku. Ya. Jadi ini yang harus kita kedepankan. Bahwa kasih itu yang harus selalu mengalir dalam hati kita sehingga ketika kita merasakan bahwa saudara kita itu kurang, maka kita tahu seperti yang dikatakan firman ini bahwa kita juga pernah mempunyai kehidupan yang kurang. Sehingga tidak ada lagi orang yang selalu saling menghakimi
dan gabe patubu-tubuhon akagara behita alai bohano hita saling mengampuni seorang akan yang lain, supaya memang apa yang dimintakan tema minggu HKBP hidup rukun dengan sesama marholoni rohani donganinna. Tentu saja kalau ada kerukunan, hidup ini akan indah, wonderful katanya. Hidup ini akan terlihat baik. Jaladang nagabe hata sabingi anggo didok perselameni nakin dengan nai dohot ului nai anggo rap sahudulan aka naporsea. Memelihara kasih persaudaraan itu pun harus kita imani bahwa kita resapi. Yang pertama kita harus katakan, Tuhan, kenapa kami harus marholongi rohani tudongan? Karena memang kita yakini kasih Tuhan itu telah nyata dalam hidup kita. Kita tidak akan mampu mengasihi orang lain kalau kita tidak meresapi bahwa kasih Tuhan, kasih Allah itu telah kita terima dalam hidup kita. Enggak mungkin. Tetapi karena kita meyakini, meresapi bahwa Allah melalui anaknya Tuhan Yesus Kristus, bahwa dia telah memberikan, menyatakan kasih-Nya dalam hidup kita, maka kita pun akhirnya mampu untuk menyatakan kasih kita kepada orang yang lain. Hanya orang-orang yang sudah pernah merasakan kasih Allah dalam hidupnya, maka dia dimampukan untuk mengasihi orang yang lain. Kalau kita tidak pernah merasakan itu, maka tentu saja kita belum pernah bisa mengasihi orang yang lain. Gudang do tabereng amanginang disada keluarga adong opat namarhamarangi. Tolu siana opaton berhasil. Alai mungkin adong dosa da anggina dan apalah dengan pernguluanna. Alai boido dapotta si tolu halakon angguguluna ngasongan luar biasa. Diuru ipi ibana do akadongana asing, burju do ibana marhuria, dengan do ibana mardongan. Alai anggo apalah angginaon dakya di parohaon. Gudang do hita susoni. Habis firman Tuhan mengatakan pada saat ini dengganai macai ulinai anggorap saudulan akan amarha maranggi. Tenar do ibana hebat do buarna perbasa-basa do ibana di bigi halak di jalan di tada halak. Alai di tonga-tonga ni keluarga sada pe do anggina dang bui di parohon nasida na tulu. Gudang do songoninang akan na tua-tua. Sada na tua-tua bui do mamparohan makaholongi 10 yan akonna. Alai 10 yan akonon anggo didok patuduhonmu majo holongi roham tu na tua-tuam sipata marikatibe do teh yan akote. Si adong do aka alasan. Na lagi marsait omak bah. Ai bojo otik tongosonmu lau parsiu batu. Tunggu dulu mak, kutanya dulu permenmu ya inna. Ale anggo apalah ya nakonai di bagian tua-tua nih marsait tuh amang. Ahana di ibana di guys asa. Bui mengubati ya nakon nah. Itu makanya Tuhan ajarkan kepada kita kasih itu harus juga bisa seperti kasih Bapa kepada anaknya katanya. Kasih yang mau berkorban. Kasih yang betul-betul menunjukkan bahwa dia betul-betul mencintai saudaranya itu. Jadi hita pe amanginang di payungot turpukon tu hita. Di bagasan mingguta sadarion di dokon ikon marholoni roha do hita. Alani di dok di ayat 10 walui. Ikon payungoni goto ni roham tahe hatoban dohona jolo di Mesir. Hape nunga ditobus Jahoba de batap hosiani. Alani ido umbain hudokon ho mangulahon sisoni. Artinya orang harus mengingat bagaimana kasih Allah dan kehidupannya sebelum dia menerima pengampunan daripada Tuhan.
Songon dia do ngoluta na jolo inna. Songon dia do ngolum Israel ditigi di atau para hoto banoni Misir do peho. Songon dia do arsakmu, songon dia do tangismu. Atong anggo adong halak na tangis di bagasan tikyon. Anggo adong halak na hurangan di bagasan tikyon. Unang gabe gicang roham. Ale ingot. Heado na jolo ngolum mace parir. Atong anggo nunga denggan sonari ngolum unang gabe di batu gijakon horoham inna. Jangan menjadi tinggi hati. Jangan seolah-olah tidak mau melihat dan tidak mau peduli. Jangan. Tetapi ingatlah, engkau juga pernah merasakan hal itu. Persoalan dalam kehidupan kita sekarang, kita tidak pernah mengingat masa lalu kita. Sering banyak orang tidak pernah mau melihat bagaimana latar belakangnya. Apalagi anggota dokon na jolo halak batak songon dia do na jolo pari ringgolu ni halak batak alai di pasu-pasu Tuhan ido hita. Di tangan perserahan manang dia halak batak mangaratto na sida alai tongdo di pasu-pasu ni Tuhan. Amanginang nuaing melayani do hami di huriata di HKBP Langsa. Borohat hami hampir 2 tahun nate. Bulan Sadon ma hampir 2 tahun hami mana di kon huriata di Tanjung Sarion. Jadi anggo UDG muse langgatanon sipata songona sopidda do peau sian huriata di Tanjung Sarion. Alai hubering do memang di Aceh. Langsa itu adalah kota Madia yang ada di Aceh. Sipata memang binereng do songon dia ngoluni akar ruas tai di Aceh mace parir dunian. Latar belakang mereka di dalam satu keluarga pasti ada yang sudah pindah daripada yang mereka percayai, yaitu Yesus, meninggalkan Tuhan Yesus. Hampir sudah keluarga na adong di huriat tei, adong anggota ni keluarga na manadikon Tuhan ta Yesus. Alani mungkin memang aka persaoran na macai pasiak-siakon haporsion di hita halak batak na adong di si. Ido na hujupangi hami di tonga-tonga ni huriata di Langsa Aceh. Dungi ngagalebe sebetulna huriai. Alani paniak-niak ni akal lingkungan sekitari. Alai puji Tuhan ma ditongos Tuhan ido akayana kota mahasiswa tusi nagabi berkuliah di Universitas Samudra na adong di Langsa. Sonari hampir adong do yanakon ni huriata naros yan akabuna pasogit tabe bersekitar hampir 600 halak mahasiswa. Anggo adong hamu na pataruhok kami tikir borhatu Langsa boido dibere kamu songon dia met-met ni garejai. Habe ngalam gudang akar ruas na adong di sini. Jadi anggo huberek kita na dison boido pe tajaga protokol kesehatan. Artinya adong dua saya dah songon inakin. Ale anggo di Langsa dang bui alani aka ya nakona nama ce gudang beribadah di tonga-tonga ni huriai. Ido umbain amanginang isakapan do merenovasi jala puji Tuhan nungat tapadala nih. Alai tong dope, hurang dope, akka ruangan ni. Jala hurang do kursi di tonga-tonga ni huriai. Luar biasa do tantangan di sinian. Jadi anggo adong misalkan hamu amanginang ruas ni huriata HKBP Tanjung Sarion. Adong akasi namot muna. Borhat hamu tu Langsa. Baik kamu kos-kosan di sana. Ay godang do aka yanakota di Langsai marukil laho mangalului aka
inganan tempat tinggalna. Alana gudang mahasiswa inga masuk ribuan halak nga masuk tu langsa, jala ratusan halak mahasiswa Kristen nga masuk tu kuta langsa, jala meringanan, jala beribadah di tonga-tonga ni huriata. Alana olan sedo do gereja di halangsa, ima HKBP langsa, atong dang tertampung be mahasiswa. Jala marukil do hami nuaing buhado paradehon aka inganan, alana nga sian Papua pe, sian Sulawesi pe, nga adong mahasiswa ta Kristen di sini. Idombain langsa sedang berjuang untuk betul-betul bagaimana mempersiapkan gereja ini akan menjadi gereja yang dipenuhi oleh anak-anak kita mahasiswa. Jala marhite-hite haroronami tison amang inang. Nah tapi takas do huboto tong do hita sedang berjuang. Alai bilala songon tada hita namarha marangi halak na porsia di Tuhan urupihamu hami dinalaho paturehon huriatan adong dilangsa asa boy denggan ya nakotai nang ruas di san semakin indah dalam beribadah ido na sedang hukarijoy hami di san jala minta izin hami tu paditata padita manapar pajaitan asa boy nian adong pangurupion ya sian tonga-tonga ni huriata alaidang tarbahen anggo marhite-hite aka perdurungan olan na manosoi rohamuna mahami amanginang anggo adong narade mangurupi huriata satu-satunya gereja yang ada di kota Langsa di Aceh sana 5 jam hurang lobi perdalanan sian kota Medanon hirim rohanami boy ma pasahaton munai marhite-hite aka parhalado ni huriata na adong di Tanjung Sarion. Asa denggan lam tu denggan na huriata. Nagabi inganan lam mamuji pasangapon Tuhani di luat langsa di bumi serambi Mekah. Asa tong marsaringar hatani Tuhan. Asa tong marsaringar pamujion tu Tuhani di tonga-tonga ni luata di huriata di HKBP Langsa. Atong sahat ma tabi parhorasa sia kami hurian HKBP Langsa Tuhamu aka dongan nami na tua-tua nami na adong di HKBP Tanjung Sarion di bagasan serep ni roha hami mangido urupi hamu majo hami huria na adong di HKBP Langsa Tuhanima mandongani hita jala toktong mahita marholong ni roha ni dongan amin. Moliate madiho ali Tuhan di bata para siroha na sumurung denggan di pasato hatam Tuhami Tuhan asa denggan hami marholong ni roha tu dongan kami hidup rukun antar sesama kami. Gudang dosi pata Tuhan membahen pocah aka parsaurani. Godang do tahini sibolis nganaing manegai aka parsaura nauli na denggani. Alai papos do rohanami Tuhan anggohono nagabedongan nami patupahon akan nauli na denggan. Pasauton mudo Tuhan akan nauli na denggani di tonga-tongani ngulu namion. Moliate madiho Tuhan. Moliate di parjupangan nami rabdohot ruas ni huriam na adong di HKBP Tanjung Sarion Muse. Kurang lebih 2 tahun hami Tuhan nong manadikon huriam di HKBP Tanjung Sarion. Ale toktong di leoko di hami hai pason. Las ni roha. Boy hami muse Tuhan marsaur di tonga-tonga ni bagas coromon di HKBP Tanjung Sarion. Jala pajupang hami Tuhan. Boy hami rap mamuji pasangapon guar muda badia. Atong moliate ma di parjupangan namion Tuhan. Atong bayan mahami toktong merasahon hami akan namar-hamaranggi. Anggo adong pe akar ruas ni huriam di Tanjung Sarion. Dohot adong di huriam di HKBP Langsa. Namar-hamaranggi mahami Tuhan. Asa marsi rupa kami Tuhan. Marsi tangyangan kami Tuhan. Marsi haholonga kami Tuhan. Di tonga-tonga ni aka parsoran nami. Tarlumobi ma Tuhan. Di lauman joho di tonga-tonga ni ngulu namion. Mauliate madiho Tuhan. Urupi masude ruas ni huriam. Nadong di HKBP Tanjung Sarion. Leon dinasida hamoraun hagabion hasangapon.
Asa toktong nasida Tuhan madai akadengga ni basam dot asini roham. Dia kana tua-tua pe Tuhan. Leon habisuhon, leon lasni roha, leon haipason. Asa toktong nasida hipas, toktong nasida sehat Tuhan. Terlumobi ma Tuhan mangalo hami di pandemi COVID-19 siaon. Leon di hami Tuhan aka haipason, jagai haipason nami Tuhan. Asa toktong hami mardame sonang, ngalaho mandalani aka ari-ari nami Tuhan. Asiro ham Tuhan. Dia ka ruas ni huriam nama kirim hagabeon di parayanakon. Tuhan tu ngasih maroham pasaut ma tu nasida. Ubuan hami nasida Tuhan tu tangan parasian mi. Asiro ham. Dia kana mengalui aka perkara ijuan di masa-masa pandemion. Boto hami do Tuhan macai sulit macai maol. Alai papos rohan nami Tuhan ditikinap pasahaton mudo Tuhan akadala ni ngolu di tonga-tonga ni sude ruas ni huriam nang anak ni huriami Tuhan. Mulia tema diho Tuhan. Ale Tuhan. Upasat hami do di tonga-tonga ni ruas ni huriam songon dia hirim ni rohani huriam di HKBP langsa. Nanaing terus gabe habaro ni pasu-pasum di tonga-tonga ni huriam ruas ni huriam tarlumobi ma Tuhan di akayanakonmu mahasiswa narotu luat langsa di nalau marsikola nasida. Godang akahamaolon alai papos rohanami Tuhan urupanmu hami terlumubi mamar hite-hite amanami inanami na adong di HKBP Tanjung Sarion Tuhan. Asa persidohot nasida manangyaku kami manangyakon huriam na adong di huriam HKBP langsa. Marsyurupa kami Tuhan. Asa anggiat tung marsaringar tung balga guarmu Tuhan di sabdok luat nami. Baik di Tanjung Sarion, song-songoni di huriam di langsa. Mulia tema di Tuhan, mulia tema. Ramoti aka pangula ni huriam, pelayan full timer, rabdohot parhalado. Asa bergandengan tangan nasida, laho melayani makobasi di tonga-tonga ni huriamon. Mulia tema di Tuhan, di bagasan Kristus, martangia kami Tuhan. Amin. Tapasat mapiliata, mari dimahita. Yes,
dakon mapeliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadenggan, dot nasa ulibasa na maliutus. Hupasat hami masyan na nilhon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabewap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pelianon, pati bulhon harajon muli tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutada hami gorang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmo. Say Roma harajonmo, say saud malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lion matu hamisaryon hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dungan namar dosa tu hami. Unang kabito gihon tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Urian itu hatta mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disodakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di bata ma bohina tuho. Jala diparsorhon madamena tu tondim.